Titre, le hurlement du temps dans la ruelle. Désolé, le silence était absolu. Un silence dense, presque palpable, qui pesait sur la ville vide comme un linceul. Les lampadaires, clignotants et faibles, parvenaient à peine à déchirer l'obscurité qui s'était emparée de chaque recoin. Moi, piégé dans cette friche urbaine, je sentais le froid me pénétrer jusqu'aux os, un froid qui ne provenait pas de l'environnement, mais de quelque chose de beaucoup plus profond et sinistre. J'étais arrivé dans cette ruelle par erreur, suivant un chemin dont je ne me souvenais pas l'avoir emprunté. Une ruelle étroite, flanquée d'immeubles hauts et lugubres, dont les ombres se projetaient sur le pavement comme des spectres dansants. Et au centre, sur une étagère de briques couvertes de poussière, il était là, l'horloge. Ce n'était pas une horloge commune. Son cadre, taillé dans un bois sombre et tordu, semblait murmurer des histoires oubliées. Mais ce qui captivait vraiment l'attention, c'était le sablier à l'intérieur. Le sable, d'une couleur rouge sang, tombait lentement et inexorablement à travers le goulot de cristal étroit. Chaque grain était un battement, une pulsation qui résonnait en moi avec une force croissante. Je l'ai pris dans mes mains. Le cristal froid et lisse contrastait avec le bois rugueux et chaud. Instantanément, une sensation étrange m'a envahi. Un vertige, une désorientation qui m'a fait chanceler. La ville a semblé se brouiller, les ombres se sont faites plus profondes et le silence s'est intensifié jusqu'à devenir un bourdonnement assourdissant. C'est alors que j'ai entendu la voix. Une voix grave et profonde, qui semblait surgir des profondeurs de mon propre esprit. Chaque grain de sable te rapproche de la fin. J'ai frémi. La voix m'a glacé le sang. J'ai regardé le sablier. Le sable rouge continuait de tomber, implacable. Et, à chaque grain, je sentais quelque chose s'évanouir en moi. Des souvenirs, des émotions, même une partie de ma propre identité. J'ai essayé de me débarrasser de l'horloge, de la jeter loin de moi. Mais mes mains semblaient collées à elle. Le bois avait adhéré à ma peau comme une seconde couche, m'empêchant de la lâcher. La voix a résonné de nouveau, plus forte, plus menaçante. Tu ne peux pas échapper. J'ai paniqué. J'ai couru. J'ai couru dans la ruelle, trébuchant sur des décombres et des éclats de verre. J'ai regardé en arrière. L'horloge était toujours là, dans mes mains, le sable rouge coulant sans cesse. Et, bien que je courais de toutes mes forces, je sentais que je ne bougeais pas. La ruelle semblait s'étirer infiniment, me piégeant dans un cauchemar récurrent. Je suis arrivé au bout de la ruelle. Ou du moins, c'est ce que je croyais. Parce qu'au lieu de trouver une issue, je me suis retrouvé de nouveau au même point de départ. L'étagère de briques, le sablier, la ville vide. La voix s'est moquée de moi. Tu croyais pouvoir échapper? Le temps est un cercle. Et tu es piégé dedans. J'ai essayé de raisonner, de chercher une explication logique. Mais il n'y en avait pas. Je savais, au plus profond de mon être, que cette horloge contrôlait le temps, contrôlait mon temps. Et qu'à chaque grain qui tombait, je me rapprochais d'un destin inéluctable. J'ai observé l'horloge attentivement. J'ai remarqué quelque chose d'étrange. Le sable, en tombant au fond de l'horloge, disparaissait. Il s'évanouissait simplement, comme s'il n'avait jamais existé. Et, à chaque grain qui disparaissait, je sentais comment ma raison se craquelait. La ville a commencé à se déformer. Les immeubles s'inclinaient, les ombres se tordaient, le silence se rompait avec des bruits étranges et gutturaux. J'ai vu des figures qui se mouvaient à la périphérie de ma vision, des êtres grotesques et difformes qui semblaient surgir de mes pires cauchemars. Le temps se décomposait. Le passé, le présent et le futur se mélangeaient dans un chaos confus et terrifiant. Je me souvenais de fragments de ma vie, mais je ne pouvais pas distinguer s'ils étaient réels ou produits de mon imagination. Je sentais le poids d'années que je n'avais pas vécues, la douleur d'expériences que je n'avais pas subies. La voix s'est faite plus forte, plus proche. Ce n'était plus une voix dans ma tête, mais une présence palpable, une entité sombre et menaçante qui m'entourait. Tu perds la raison. Tu perds le temps. Tu perds ton être. J'ai regardé mes mains. Elles vieillissaient à une vitesse vertigineuse. La peau se ridait, les os devenaient fragiles, les ongles tombaient. Je sentais comment mon corps se flétrissait, comment ma vie s'éteignait. Soudain, je me suis souvenu de quelque chose. Quelque chose d'important. Un souvenir lointain, enterré au plus profond de ma mémoire. Je me suis souvenu comment j'avais trouvé l'horloge. Ce n'était pas par erreur. C'était intentionnel. J'avais cherché quelque chose qui m'avait promis que ça changerait ma vie. L'horloge. Le sablier infini. Un artefact légendaire, capable de contrôler le temps et d'accorder l'immortalité. Mais aussi capable de détruire l'esprit et l'âme de celui qui le possédait. J'avais désiré le pouvoir. J'avais désiré l'immortalité. Et maintenant, j'en payais le prix. Le sable rouge était sur le point de s'épuiser. Il ne restait que quelques grains dans la partie supérieure de l'horloge. La ville s'était transformée en un enfer dantesque, un paysage de cauchemar où la réalité s'évanouissait. La voix a résonné pour la dernière fois, triomphante. La fin est proche. Ton temps est écoulé. J'ai fermé les yeux. J'ai accepté mon destin. J'ai senti comment mon corps se désintégrait, comment mon esprit s'éteignait. Le dernier grain de sable est tombé. Et alors, tout s'est arrêté. J'ai ouvert les yeux. J'étais de nouveau dans la ruelle.
La ville vide, les lampadaires clignotants, le silence absolu. Et dans mes mains, l'horloge. Le sablier infini. Le sable rouge commençait à tomber de nouveau. La voix, tranquille et pensive, a murmuré dans mon esprit. Chaque grain de sable te rapproche de la fin. L'horreur m'a envahi de nouveau. J'étais revenu au début. Piégé dans la boucle. Piégé pour toujours. J'ai levé l'horloge, disposé à la détruire. Mais alors, j'ai vu quelque chose de nouveau. Quelque chose que je n'avais pas remarqué avant. Un petit bouton sur la base de l'horloge. Un bouton de couleur argentée, avec un symbole gravé. Un symbole qui m'était familier. Je l'ai pressé. Le sable rouge a cessé de tomber. L'horloge s'est arrêtée. La ville a cessé de se déformer. La voix s'est tue. Et, pour la première fois, j'ai ressenti une sensation de contrôle. D'espoir. Peut-être, seulement peut-être, qu'il y avait un moyen d'échapper. Mais pour le découvrir, je devrais jouer le jeu du temps une fois de plus.